Sabes que teño unha espiña clavada, non sei se doe ou é o que me sana. E ahora o mar só dá calles cortadas, non sei salir pero morro de ganas. Sabes que teño unha espiña clavada. Moitas veces cando intentamos estudar ou analizar a historia do que foi Santiago de Compostela ou incluso o que foi a historia de Vite, non? E nos vamos pois ás hemerotecas de Vite Arquiva, incluso do Xelmírez, encontrámonos que o papel da muller nos cambios que se produciron no barrio de Vite está invisibilizado, ocultado, é prácticamente inexistente. Ao final, en ter un mural, un acto artístico, non, que sexa visible pa o barrio, serve tamén para, digamos, recordar esa historia que tamén foi viva e que non está escrita, pero que sexa visible, que poida ser contada tamén. Sabes que teño unha espiña clavada, non sei se doe ou é o que me sana. E ahora o mar só dá calles cortadas, non sei salir pero morro de ganas. Sabes que teño unha espiña clavada, non sei se doe ou é o que me sana. E ahora o mar só dá calles cortadas, non sei salir pero morro de ganas. Si considero que os barrios e as mulleres son un. A memoria é fundamental para que non se perda todo o que custou chegar ata aquí, que se cuide de esas mulleres que nos trouxeron a nós. No día a día, en todo os momentos, eran elas. Quiero ser más animal que una perra. Quiero darte que facer de guerra. Quieres probar la mi atracción animal? Quieres saber como lo fago? Fago lo tradicional. De puntos non ando mal. Vémonos nel filando un moreno. Doite mil vueltas, chaval. Desde que eu cheguei aqui, eu fui apresentada um pouco sobre a história de Santiago de Compostela e desse bairro que a gente tá também, que é o bairro de Vite. Tentei captar o sentimento das mulheres aqui, o que elas representaram na história dessa região, da Galícia, de Santiago, do bairro. E então o que eu tô pintando aqui é uma figura de proteção, uma figura feminina de proteção, que tenta proteger, que tenta não, que está protegendo as futuras gerações, está protegendo as crianças, está protegendo principalmente as meninas e criando um ambiente seguro e protegido para que elas continuem aprendendo entre si, interagindo e criando conhecimento, criando histórias e vivendo. Del proceso contextual lo que más me interesó fue la figura de las lavanderas. Fue sobre todo por las historias que nos contó Encarna, que es la historiadora que nos hizo la visita guiada por el río y por los lavaderos que hay en la zona. En estos espacios eran lugares donde ellas podían compartir confidencias, contarse sus problemas. Lo que hice al final es representar a dos de estas lavanderas en un momento de confidencias, y para mí también es una forma de acercarme al lugar más interesante que simplemente venir con una idea ya preconcebida, ¿no? Tamén o que nos gustaba era continuar a tradición de algunha maneira das pandereteiras, e que fose como unha ponte de unión entre a xeración das avoas que si tocaban case todas as panderetas como unha parte do ocio, porque bueno, naqueles tempos tampouco había moita oferta, e elas o que facían era xuntarse ao final do día, cando as tarefas xa estaban feitas, para socializar e para divertirse. Por eso no mural a figura principal é Xosefa, pero está rodeada pois de outras mans con panderetas que serían outras cantareiras que as acompañan. persona moi especial, ca pandereta, sin pandereta, contando chistes e a Dios gracias, todo o que é Bastavales a conoce todo o mundo. A idea de ter un mural con color, sobre todo con color, faime ilusión, parece que lle vai dar un poquiño de vida. Notaba en falta en Negreira. Quise hacerles un pequeño homenaje tanto a las pandereteiras como a la profe y a la señora del bar, como gente, pues bueno, que ha cuidado un poco tanto de la cultura como de la gente de aquí. Entonces, bueno, diseñé como una especie de aquelarre en el cual las tres se juntan para tomar vino. Creo que es importante que los murales tengan relación con el lugar en el que están, porque al final nosotras, como trabajando en un espacio público, intercedemos en el paisaje, intercedemos en el contexto, se generan debates y creo que es una herramienta que tenemos para tanto de transformación como de comunicación con las propias vecinas. Creo que pueden enriquecer un poco los lugares donde pintamos. Quedo contenta que llo fagan a estas señoras, alégrome moito que o fagan.